Hola a todos. En el vídeo de hoy lo que vamos a hacer es arreglar el micro USB de un aparatito, en este caso es un cargador de baterías cargador de baterías de estos de micro USB que se ha desoldado. Esta es una avería muy típica y esta es una que si tenemos suerte lo podemos arreglar volviéndolo a soldar el puerto. Si no hay suerte, pues nada, habría que comprar uno nuevo y que no se haya roto las patillitas de dentro del cargador. En este caso se desoldó porque se metió y se forzó, pero ya veis que aquí están los anclajes. Aquí hay uno que a lo mejor está un poquito deteriorado, a lo mejor no va a haber suerte, pero bueno, lo vamos a intentar. Lo que hay que hacer es limpiar el circuito, lo vamos a utilizar flux y hilo de cobre para limpiarlo y un poquito de alcohol, y luego volverlo a soldar. La posición es esta. En los temas estos, ya sabéis, por si ahí están la alimentación, positivo y negativo, ahí van. Estas son las patillitas de anclaje del micro USB y eso es lo que vamos a intentar aprovechar, a ver si hay suerte, porque se ve que está el pad un poquito, uy, no sé si está desenfocado, se ve el pad un poquito dañado. Vamos a ver si suelta y con una soldadura lo podemos volver a apañar. Y volvería a quedar así. Pues nada, vamos poco a poco. El circuito con un poquito de alcohol se puede limpiar. Lo que el flux nos vale luego para desoldar para facilitar la soldadura, para volverlo a soldar. Vale un poco para todo. El alcohol nos vale un poco para limpiar los restos de... Ahí está bien, vamos a ver si luego tenemos suerte y no se quedan estropeados los contactos. Un poco de pegamento luego a lo mejor le podría venir bien. En plan chapú, ya sabes que aquí hacemos todo un poco chapú para que sea todo baratito, pero bueno, eso a veces tiene su coste. Y es que no funcionan las cosas, pero a veces se puede improvisar y queda muy bien. Una vez que se limpia, hay que secarlo. Vale. Secarlo con cuidado, que no se estropeen los componentes. No hay que tenerle miedo a abrir las cosas estas. Lo único, hay que pensar que se trabaja en cosas muy pequeñitas, en espacio muy pequeño, pero funciona perfectamente si se hace con cuidado. Vale. Bueno, estaba desenfocado, perdón. Está limpito. Lo que vamos a hacer ahora es volverlo a colocar, a ver si los contactos no se han estropeado por la parte de atrás, porque las conexiones, como esto es un cargador, solamente tiene entrada de electricidad, de positivo y negativo, que era una de estas dos patillas. Vale, ahora que tenemos limpio el circuito, lo que vamos a intentar es echar un poco de flux para facilitar la soldadura en los 4 puntos que vamos a hacer la soldadura, y nos ponemos a ello. No hace falta tampoco mucho, pero sí un poquito. Hay que tener cuidado con el resto de componentes cuando se mete el soldador, porque como va con calorcito, para que no se... para que no se estropee el circuito con el calor, porque esto le mete mucho calor al... Hay que regularlo con el... Las soldaduras van a tener que ir aquí, aquí, aquí y aquí.
patitas. Ahí está la otra patita. Vale, aquí voy a cambiarle la punta, poquito, con cuidado, ¿vale? Voy a cambiarle a una puntita más fina. Uy, perdón. Aquí voy a cambiarle la punta a una puntita más fina para poder soldar esos contactos y no estropear el resto del circuito, porque la que tengo ahora mismo montada es más gorda. No sé si la podéis ver bien, pero bueno, sencillamente ir ajustando las puntas para llegar y no tocar el resto del circuito. Ajustar también la temperatura, que no sea demasiado caliente, pero lo justo para poder fundirlo, ¿vale? El pad está ya, o sea, el micro USB, como veis, ya ha quedado fijo, ya ha quedado sujeto. Ahora lo que vamos a ir es a por los contactos para que haga bien contacto. Vamos a ver cómo va. Parece que está mejor con el contacto mejor hecho. Vale, pues ya, una vez ya soldado y terminado, vamos a asegurarnos sin miedo, porque nos tenemos que asegurar de que esté bien soldado. Vemos que no se mueve, porque es que es por ahí por donde mueren la inmensidad de aparatitos de estos que se venden. Es cierto que estos son los que se dejan abrir, porque por ejemplo un teléfono y cosas así, eso ya hay que tener herramientas casi de servicio técnico hoy en día, ya no lo abres como si nada, pero vamos a ponerle la batería para comprobar si funciona. Testigos rojos que estaría cargando, ahí está, ahí empieza, testigos rojos que está cargando, así que bueno, parece ser que ahí está, parece que ha habido suerte, esta vez está bien anclado, no tiene problema del anclaje, ahí está, cargando. Muy bien, pues nada, espero que os haya sido útil y nada, un saludo y hasta el próximo vídeo.